Nangphan te nehem kapangreng along hongsi memu chinilo. Nangphan te nehem kapangreng along hongsi memu chinilo. Kosonlo la o raje aphan chorju kekroiji ma? Neke ne raje ta langno dak sita raje ke araje ta mesen. Kosonlo la ho? Ajat non pini ke chorjudetpo. I love you, Raje. Ning kangsam pensi ne laso amir apu nangpilo. Therak re mama along nangnephan ning nangkehang. Nangphan te nehem kapangreng along hongsi memu chinilo. Aphrangsi nang raje chepalang medet ta le ne long vangnon. Nangphan te nehem kapangreng along hongsi chinilo. Aphrangsi nang raje chepalang medet ta le ne long vangnon. Pei pempo nephan pi apotsi ne raje nangpalang-o aretlo, therak ong neke. Nangtum nephan raje nangpalang mesen tame mati. Apotlo po mane tong nangkepu ma pilo. Nephan inut arloso nang raje langno ong pusi nangkepu. Therak soplo neke. Raje langme langno ke arnam si nangsorjonpo. Lahei ke netum le apap kali. Lopo nangpo kepu ta netum ke thang apap ta ave. Raje langme langno ke arnam si kasonje. Madu sita e raje, alam pen ke cheputot nangne kertanglo. Komat arloso si lason nangkepu ma mo arnisi arnam bisarjipo. Neke arloso longle lobompo nahokdetlo. Uf, kopai kaheno ta. Mathari longvekjipo, kadokave aphan ta arnam kethikpi do. Raje aphan koson abidi pensi kelongpo laho. Bidi jutdetlo. Ne raje kelangme ota kali, tangka mahale kedo ta kali, uf, uf. Kardom hode neli video lang dover rat do-an aphan sitame choro parpik anlo, nangtum kedamtang an video along sitame mesen mesen comments nangpidun apor hedi. Lasi koson laso video abangke langme ma langno lo. Langme langno sita comment section hedi nangpachinidun tha. Lapente jongsi nangtum YouTube along langbom pulotangte subscribe dunnon, lapente jongsi Facebook along langbom pulotangte follow dunnon. Lapente jongsi nangtum ning sam pulotangte nangtum share dun tha video abang. Si pini video la-an avelo. Kaprek video along tong sinang. Bye bye.